Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 23, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah ralhrang drone an kap tla. Henry Van Ṭhio telin Chinmi pahnih pawl cu ralhrang an si. Yinmabin peng do awknak ah ralhrang pakua an thi. CDM thattu an kai ngah. Kum 2 sungah Yakhai mipi 1150 an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah ralhrang drone an kap tla. Chinram Falam khuapi ah ralhrang le Chin ralthuam kai ralkap karlak do awknak cu pehzom in a sosang rero lai tiah hmunram thuthang hrampi in a sim. Ralhrang sitcawng cu a liamcia November thla thawk khan Falam khuapi sungah umhmun khuar thei sal ding hrang nasa takin operation fehpit an tum tiah theih a si. Tu December thla sung khalah ralhrang ralhmainawktu sung ihsin ralbawi pakhat telin ralkap tamzet an thih tlunah nunglai ih kai ngahmi pawl le ralthuam cerek khal tamzet an long ngah. Chin dothlangtu ralkap lam khalin hriamhma tuar an um vekin ram le miphun hrang nunnak petu khal an um ve. Cuih do awknak sungah ralhrang lam cun vanzam in bom thlak donak hi ṭum 600 lenglo an tuah ih tlunah drone thawn khal an kap. December ni 19 sun Khuangli khua kiang do awknak khalah Chin hriamkai dothlangtu ralkap pawl cun ralhrang pawl ih drone pakhat an kah thlaksak thei tiah theih a si. Henry Van Ṭhio telin Chinmi pahnih cu ralhrang an si. National Unity Government, NUG, acozah ih ralhrang dokalnak hmunpi in ralhrang ralkap hotu Min Aung Hlaing le Chin miphun a simi pawl, Doctor Hmuh Thang, Pu Jing Kam Lian telin ralhrang sungtel minung 33 pawl cu ralhrang an si tiah December ni 21 sun ni khenmi thawn ca an suah. A liamcia 2021 kum February ni 1 ihsin tui 2025 kum July thla ni 31 tiang State Administration Council, SAC, ih an dinsalmi National Defense and Security Council, State Security and Peace Commission, NDSCC, SSPC khal hi ralhrang pawl kom an si ruangah hi sungtel a simi paoh cu NUG acozah in ralhrang an si tiah an thannak a si. Tuvek in ralhrang an si kan ti ih kan thanmi pawl hmuahhmuah cu kai dingin dothlangnak hriamkai pawl kom pawl le mizapi thawn ṭantlang kan zuam ding tiah NUG acozah in an thusuahmi sungah an langter. Zomi Congress for Democracy, ZCD Party General Secretary a ṭuantu Tidim peng Hluttaw palai hlun Pu Jing Kam Lian hi a liamcia 2023 kum ah khan ralhrang ralkap pawl cun anmai council sungtel sinak ṭuanvo an rak pe zo nain a rak cohlan duh lo ruangah amai aiawhtu ding hrang SDP party ih chairman a ṭuanmi Doctor Hmuh Thang an rak hril tiah theih a si. Cuvek thotho in a liamcia 2025 kum November thla ni 26 sun khalah khan National League for Democracy, NLD, acozah san lai ih Vice President a ṭuantu Chin miphun Pu Henry Van Ṭhio le ralhrang hotu Min Aung Hlaing telin ralhrang hotu minung 14 pawl cu ralhrang an si tiah NUG acozah ralhrang dokalhtu pawl kom pawl in thu an suah. Yinmabin peng do awknak ah ralhrang pakua an thi. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng ah khuatin hel ih ralhmainawktu ralhrang pawl le dothlangnak tuahtu ralkap pawl cu hmun le hmun ah an kap aw ih cumi ah ralhrang pali thi in hriamtuartu khal tamzet an um tiah December ni 22 sun ah Union Liberation Front in thu an suah. December ni 16 sun ah Yinmabin peng Panṭhinping khua le Ciakmio khua pawl cu thazaang 200 hrawng telnak ralhmainawktu ralhrang pawl an thlen hnu ah dothlangtu ralkap thawn kap hnih karlak do awknak cu nazi 2 sung a suak tiah an thusuahmi ah an langter. Hi do awknak sungah hin ralhrang ralkap lam pakua an thi ih ralkap 16 pawl in hriamhma an ngah. Ralhrang lam siatsuah le thi an tam tuk ruangah Monywa hrambun North Western Military Headquarter Namakha ihsin ralthuampi le vanzam in bom thlak donak cu pehzom ih an tuah ruangah dothlangtu ralkap lam cu dung kan tolh sal tiin a rel. A thimi ralhrang ralkap sungah Pakokku Ṭamma 101 kuthnuai battalion a simi 256 ih sergeant pakhat ih ruak cu thupeknak thawn lungmah lak ih an phumsakmi cu dothlangtu ralkap pawl in an phawk sal ih mei an ursak tiin a rel. Hi do awknak cu Pakha Lai Yung Ṭai ULF sitcawng, YMB Column, Yinmabin peng sitcawng, Kani 9 Plus sitcawng, Yinmabin District Number 9 Battalion, BNRA Battalion 3, Kani peng Pakha le Yungṭat, Salingyi peng Pakha le Yungṭat, Butalin dothlengtu thazaang, Yatana pungtlawngta ralkap pawl ṭangtlang ih an domi a si, tiin a rel. Cuih tlunah ralhrang pawl in ralhmai an nawrnak zintluan ih ummi Ceuhmio khua, Ceuhkung khua, Nawpin khua, Inbek khua le Cathlia khua ih mipi neihmi thilri pawl cu ralhrang pawl in an fir hnuah tualsung mipi inn 238 khal an urkangsak, tiin a sim. CDM thattu an kai ngah. Tanintharyi ramṭhen Palaw peng sungah CDM a tuahmi tlawng siamah Daw E Ti Awng le a pasal a thattu thawnginn ihsin a tlantu minung pali cu an kaihsal zo thu Karen National Union, KNU in thu an suah. December ni 15 zan ah khan CDM tlawng siamah Daw E Ti Awng le a pasal cu thah an tong. A thattu pawl hi KNDO Battalion 7 ih company 5 in misual an kai hngai ih thawng an thlakmi Mawng Awng Nai U, Mawng Phiu Wui U, Mawng Zaw Ṭai le Mawng Wui Su tiin an zate kom minung pali an si ih December ni 13 zinglam nazi 4 le minit 50 hrawng ah khan thawnginn ihsin an tlan. A tlanmi pali sungah Mawng Wui Su cu December ni 15 ah CDM tlawng siamah Daw E Ti Awng hnenah a va feh ih rawl a dil hai nain rak pek duh lo ruangah nam in a dawt ih a nunnak a liam. Cuih hnuah CDM tlawng siamah nu ih a pasal khal a nupi authawm a theih ruangah a suak ih a tangmi misual pathum in an kaih ngah hnuah Mawng Wui Su cun a that ve. Cun an sui ṭhi, an sui faute, an sui hnakhaih le an sui zunghruk an lak ih Thailand ram sung tlan ding ih an feh lai ah kan kai ngah, tiah KNU in an tarlang. Thawnginn ihsin a tlanmi minung pathum cu December ni 17 sun ah kan kai ngah thei sal ih a tangmi minung pakhat cu December ni 18 ah khan kan kai thei sal. Cuih hnuah cakfelnak kan tuah hngai ih CDM a tuahtu tlawng siamah Daw E Ti Awng le a pasal a thattu an si thu an sual an phuang aw. Tuvek in kan kaih thei salmi misual pali cu ṭha tein cakfelnak kan tuah ding ih dan le dun kan neihmi thawn mil aw in nasa tak in hremnak kan pe hngai ding, tiah Karen National Union, KNU in thu an suah. Kum 2 sungah Yakhai mipi 1150 an thi. Yakhai ram sung rambuai an thok sal 2023 kum November ni 13 sun ihsin cuih hnu kum 2 sungah thuneihnak latu ralhrang kawngsil ih kutthlaknak in sualnak nei lo Yakhai ram mipi 1152 an thi ih mipum 2153 in hriamhma an tuar tlunah 1034 pawl khal dik lo zet in kaih an tong, tiah Arakan Army, AA in an sim. Ralhrang pawl in Hmiau U khuapi sizung ih bom an thlakmi thawn pehpar aw in December ni 11 sun ah Arakan Army, AA in an thusuahnak ih an simmi a si. Arakan Army, AA ih an sim dan ahcun hi cazin ah hin Yakhai ramkulh sungah ralhrang kawngsil in kum 2 sung 2023 kum November ni 13 sun ihsin 2025 kum November ni 13 sun tiang raldan an buartermi a si tiin an rel. Ralhrang kawngsil in Yakhai ram sungah rallam thuhla thawn pehpar ih batmi si loin mipi pawl umnak, feh suksonak hmun pawl cu tihrim rori in vanzam ih bom thlaknak tel in nuhrin covo an buarter tiin AA in an sim. 2025 kum January thla ni 3 in November thla ni 28 sun tiang kum 2 kiangkap caan sungah ralhrang kawngsil hin Sittwe, Pauktaw, Yatetawng, Puknacun, Cauhtaw, Minpia, Miau U, An, Tawngkuk, Rambe, Cauhphiu, Kua peng le Paletwa peng pawl ah nuhrin covo buarternak, miphun parah sual tuahnak in dan buarternak, raldan buarternak ti ih ruah theimi vanzam ih bom thlak donak hi ṭum 92 an tuah. Cuih donak ruangah sualnak nei lo mipi siatsuah aw in hriamhma tuartu hi zate kom in 502 an si ih nunnak liamtu hi zate kom in 192 le mipi in siatmi zate kom 596 an si, tiah AA cun an thusuahmi ah an langter. Ralhrang kawngsil hin December ni 10 sun khalah Miau U khuapi sizungpi cu pawn 500 bom pahnih thawn vanzam in an do ih miphun parah a burbur in tualthahnak in dan an pahbal. Ralhrang in bom thlaknak ruangah Miau U khuapi sizungpi ah Yakhai ramkulh ihsin a enkawl le rero laimi mina pawl telin harhdamnak lam muan ṭhan zate kom 33 an thi ih mipum 77 in hriamhma an ngah, tiah AA in an sim. December ni 11 zan nazi 8 hrawng khalah Ceuhphiu peng ih mipi pawl umnak Ngah Min Suang Lungsuh khua cu Ralhrang kawngsil cun vanzam hmangin bom an thlak ruangah tualsung mipi pakua an thi ih mipum 15 in hriam an tuar. Yakhai ram telin Myanmar ram pumpi huap ah sualnak nei lo mipi pawl cu Myauk U sizung vekin ti hrim rori in nitin vanzam in bom thlak ih a dotu ralhrang kawngsil ih raldan buarternak le minungpi parah sualnak tuah ih dan an buartermi cu ramtin in um men ih zoh men lo dingah AA cun dil ngennak an nei. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl ih sualsuah in cangvaihnak pawl cu ramtin in bomnak pe dingah le sualnak nei lo mipi pawl hrang dingfelnak a um theinak dingah ramtin in bomnak pe dingah leitlun rampi cang pawl hnenah upatnak thawn bomnak kan dil, tiah AA in an tarlang. Cuvekin Nayikan Beuha kiang Arakan Army AA ih controlnak Kukci sakhan cu ralhrang ralkap in thazaang tam zet thawn ralhmai nor in an do nain nikhat sun lawng an lak thei ih an zuk awk hnu in an tlansal, tiah theih a si. An le Padan zinpi Nayikan Beuha ih kakin pakhat a simi Kukci sakhan cu AA le rualpi ralkap pawl in a liamcia December thlacem lamah khan ralhrang kut sungin an rak lak theimi sakhan a si. Ralhrang pawl cun thazaang zate hmangin October thla thawk ihsin ralhmai nor sal in an do. Kam hnih karlak ah thla hnih sung do awknak a suak hnu December ni 20 sun ah ralhrang pawl in an la thei sal. Asinain nikhat sung lawng an control thei ih AA le komkhawm ralkap pawl in an va do sal ruangah ralhrang pawl cun December ni 21 sun ah an suahsan sal, tiah ralhmai thuthang hrampi hrekkhat in an sim. Kukci sakhan cu ralhrang ralkap in an control thei salmi a si lo. Zuk lawng an zuk awkpi thei. Atu ahcun an suahsan sal zo. Tuihni tiang do awknak a suak rero lai ko, tiah leilam ralhmai thuthang hram pakhat in a sim. Kukci sakhan cu Makui ramṭhen Ngaphe peng sungah a tel ih Nayikan Beuha thawn peng 2 hlatnak ih ummi a si. Yakhai ramkulh Ceuphiu ah a liamcia November thla ni 14 ih a suakmi do awknak sungah ralhrang pawl cun kem kan la thei zo tiin langternak hrang propaganda karhter dingah ṭapung zaih an rak tum. AA in caan karlak an suahsanmi Minpin Yita kem hmaiah ralhrang 20 tlun pumkhawm aw in propaganda karhter ding ih ṭapung an zuk awk laifangah AA lam ih kahmi ralthuampi ruangah an zate deuhthaw in an thi. Kukci kem ih ṭapung an zuk awk lai ahcun AA in an kap hngai timi thawngvang cu a um lo. Ralhrang pawl cun Kukci kem le Kukci khua kiangkap ih kem kan la thei tiin ṭapung pawl cu an thehdarh. Asinain ralhrang ralkap lam cun Kukci kem cu nikhat sung lawng an control thei ih cuih hnu in an suahsan sal. Tufang ahcun Nayikan Beuha le Pazi khua cu AA le komkhawm ralkap pawl cun karlak in an rak do. Cun ralhrang kawngsil cun Beuha sungah vanzam ihsin ei in le ralthuam cerek pawl an kuat. Nayikan Beuha sung leitlun map building sung ih ummi hriamhma tuartu ralkap pawl cu an tuamhlawmsak tiah theih a si. Nayikan Beuha sung ih ummi hriamhma ngahtu ralhrang kawngsil ralkap sungtel pawl telin ralkap thazaang 300 hrawng an tang hrih lai tiah dothlengtu ralkap pawl cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.